Tu dia hamu? Hah? Bahasa dang ibaen na bodari. Pekanbaru berena manangkap ngai tio itu di Sumbalua. Kakak di ikan mas. Na iri puro harus manangkap. Ai kolam na bebel garu. Oleh si Uli. Apa na bodari i tinggal manangkap, dosa gram ba. Molo ora tong i kolam na bebel garu. Jadi dia gudang. Kolaman iya. Anggo tu nyodo. Sampai dendam doang tuh. Sampai dendam. Tapi gak kami malu padang ibu dia keluar. Natal, tahun baru, Paskah, personal. Ya, apa i loas dah. Oh. Gudang dua doang. Emang mereng ah? Kolam ini. Ikan mas terjadinya Danau Toba i. Mau apa hari? Ale, hubungi te. Marsogot, isuat tonok kan. Omak bawa si Jelly. Baik kamu ina persiapan dengke sada, tingki laho mambuka tu ujung ida. Oh. Siapa semua dia? Ima takut pasti nak gimana kan? Kita mah. Kan sinaga ni halak i. Jadi songon on, na bodari kan mangkatai hita. Na bodari nga mangkatai hami, via telepon ni Pak Yemi, Pak. Tu, apala ibotona. Ro do, parpahai, ada on, sonari lagi dalam ma. Kemungkinan anu jam 7 masa itu. Malam. Nah. Ro do tangkasan. Ro do tangkasan. Ale nang mungkin kala emang alo. Biayana i, biayana i do. Molo biayana i annon, pamasuk hamu ma tu kas. Olo. Sektor pe. Holan ikan mas na dunia tulang si tu horon. Ai ni bawang Batak ni. Siapa kurang bawang Batak? Cabe di siro cabe. Aso. Makana sinur. Itu. Ai, ima molo ikan mas ba ima, ikan mas bila si Zoli ima buat. Ada, kami saja bang, kami alang lebih itu. Nah, mungkin dia bergerak, kurang ini. Jadi itu dulu naik nih, molo sampai, ya. Ini boleh kan? Nggak sih, ikan mas. Sogot. Oh, adong do? Adong. Kan na bodari kan. Iya, ikan yang apa itu? Sada setengah kilo jalo. Olo, atulangi. Iya, asal me tanggoki. Nga boi be mang boru inna. Hape 2 kilo lobi jadi. Lobi sudah lupa kan. Olo. Boru sogot ya, teh. Tinggal hari-hari na makan. Maksudku, ba, diskusi hamu. Sogot pagi nga boi mulai lompat tong masa biji. Alana sore no kan. Iya, tapi kan sogot marminggu be, marminggu be. Ai, bulan dengke dia tu. Bulan dengke dia tu. Molo tu ujung, buat kalah hina, ade. Apa begitu itu, ade? Olo. Ai, kan, nah, orang mambaen si, ini, marsipanganon si dahan. Alak ini, alak ini, madongan tu, deh. Dia udah kemas ini juga. Iya, iya, mulai kita. Aku dulu ini deh. Olo. Langsung main tabanan. Piring tadi itu lah. Ini piring. Gua tahu bang nih. Piring. Kalau tinggal anggo cewek, adong do disi, tinggal mana boleh itu lah. Berarti kalian kak sudah kan? Enggak. Orang yang kemas. Iya, baik, baik, tabo ni sogot, tong no pae alang. Alamat tadi tu jauh do. Alamat ini udah ada, Mang. Iya, udah jumpa. Oh. Ai disuruh do. Paimahon ma ison. Ai kena rona ma ni. Ini. Ndang, baru maracara tong Sinaga. Marga Hasugian i. Alai, molo pangarapoton itu pangido hamu ma alai singkat acara itu. Bodari ma hita ma. On makan tong tor di pisan itu. Molo au mandok memang ingkon saudara kina ma nyangkut tano. Ai mabiar do i. I do la, ala bulta kan nona. Ala na re hahaduliku pe songon i ma. Dong. Bos sebagan siapa kan? Holan dibaen. Ulang nama. Langsung nama plastik. I do ate. Plastik, Pak. Memang na bodari nga tai, isi dia kina plastik. I do. Ndang, hurasa tutupon nama na bodari. Ndang, ndang pola. Ala, ala, tempat pe tidak kain kasa i. Iya, ndang iba. Kain kasa i, ya, sedih. Pinongotinana tung itu, itu punang pala dari dehian. Jadi ro pe nama mere. Jadi molo tung iba kalaki be do masih panganon isi. Kuliah, taruh kuliah do mama. Aduh. Masa ni sehat, setiap nama kata bolo i colok songon kan. Masuk tu bagas. Ah, iya, dong. Sibona na karasan, karasian. Di jam do. Ai, di dalam dua reka sini kuduk, kuduk. Pengalaman di bawah. Aduh, ini penguruk. Boleh teri plastikan non. Plastik aja mana-mana dikon. Iya. Dia udah sai ro tulang na karibain kan. Plastik. Iyo. Makanya do, biar aku so budak man non. Berarti dia kian mai jago-jago na plastik. Ndang, songon na bangakkian. Na songon na baliwan. Songon plastik ni dengke i, lipa masuk ae na tu plastik. Oh, iya. Baru tu masuk i. Di dari ini tong saluar tong. Plastik bening, plastik bening i. Ale, ibaratna anggo uak ni mana, adong kaluar be. Oh, di kan langsung plastik i. Molo daging ni mana nga maderder. Ale bagas plastik i ndang bau. Iya, nga salah tong antar sian rumah sakit na do baenonna songon i, molo sonari ndang mungkin. Boi dope. Ale boi dope tong. Ibaen. Asal na bodari nga i, ya, tai halak i ndang. Molo dok plastik boi dope. Ibaen hami ba. Sebagai siapa hami nang tua hami boi. Ijaru, boi na boi. Jadi ndang na lalu kusut tapi na boleh. Ndang, ndang, ndang bongkak. Cuma boi na. Tembam, tembam. Songon na marmekap di mana. Alana boi na i, gabang nga marbirong. Ai, memang songon i do anggo penyakit dalam. Asing do. Penyakit dalam do bilang. Molo birong na mangolu kan. Iya. Dia nggak hitam lagi udah. Mama na penyakit dalam, lebih tu situ tong halarianna. Oh, iya, gani. Pas di kota, kalau di Ah, kota, kalau ni. Ima, ndang sanggup male itu. Oh, besok ini suka jaya, ima. Mereka lagi itu, tukul male. Ale, nga las roha si molo ndang pola ibaen tukul male kan. Atau di. Masuk kan masih ni pagodang, jadi mula santu songon i maksudnya, Mang. Ah, tor songon i. Molo boi memang tu jam 2 nga utama i. Jadi ndang adong idok tu jabu ni si Joel, tula, ndang. Udahlah, pergilah, Pak. Pulang, pulang. Ya, kalau kita gitu, Bang, ini buat gitu. Ini betul mau lima plastik bagaimana songon i? Nelilingan ma go. Anggo hemat zaman na mate i sunge. Seminggu le ndang mate, sampe jeng, sampe parfum, huasu ndang mate. Iya, iya. Memang roha ma mate na roha. Roha, uak-uak ni susu. I do. Gitu ma na lilingan le. Aku parjolo muse mamereng antong kan. Weh, merluju ya. Lilingan ma. Molo au. Nga do, Sinaga si Gurasa, bapak ni si Cia, na umur torus. Ah, na tu Limbe i kan. Holan au do lae Simarmata bapak si Henry ma. Parjam sostek, rame ni dua mangkarejo i. Santabi na marsuba kan terjang gula do kan. Holan ni jaha songon on kan. Maluak ma sude. Maluak. Ale memang jago do dokter i. Ndang bau. Loko ma tangki kan, sidikku-dikku songon i sidikku ni. Ah, songon i. Makana santabi na marsubang. Ndang ningot hami masang celana dalamna. Ah. Ih. Ini celana dalamna. Ayo, beda dua. Sude keluargana mandao. Sude, sian marga Sinaga, sian marga Sitorus. Hami na dua ma i. Ah, dong. Ah, dong. Dos na, atau Jadi, tarima ma tong usaha, so tarima. Masalah dalam dope i. Tapi gambar jas. Oh, berarti gabe songon i na selanjutnya. Jadi, baen masalah dalam, ada yang pakai deh. Iya, Superman di luar. Ayo, sini dulu. Ayo, cuang banget. Gabe sian luar dipakehon. Di luar. Pikir dipakehon di luar. Asal pada kau Kalau lagi, hona limbah di sana. Kalau Superman, celana dalamnya. Hona pak nih. Iya, apa bedanya Superman sama apa? Kalau Superman, celana dalamnya. Ah, dong, ciu-ciu nih. Bedanya Superman dan Superman, dong, tahu. Superman tadi bagas sih, Superman. Lah, ya, ada Superman sih. Ada dah. Makanya apa? Superman Apa beda Superman? Apa beda Superman sama Superman? Nggak sai deh, gimana? Weh, malu deh, Gar. Anak nggak, dong? Nah, Superman do buat ni mak Pak Enje. Di, Jogos. Mulai karingatan aku. Apa guru-guru nih mati aja deh. Tahu-tahu. Superman tuh. Ya, iya, molo lain Superman. Dia molo Superman. Dia molo imanak buha bang ini. Ah, anggo si memang. Ah, ulala dong do au. Ndang mangan au udah hampir 2 hari ini. Ndang boi, ndang boi ke ah masuk. Jadi, apa itu langnya? Ba ma naeng mobil, tarik ma, ikuti be hami, adong utok-utok na, tu plastik, adong pakna. Bigut tai ma songon ikuti be hami. Molo baru tabrakan ndang bau dope i. Berarti songon na pasar bulan. Pasar bulan i ma. Ngerinya nengoknya itu, iya, na Be i, holan muna dope. Ane songon i sar-sar do lah. Sar-sar benjang. Di roda ni mobil i. Ada tu ginjang ginjang, ale. Ai ro dope au tusi, sai si Rami, adong dope bertinggal kan. Dijeput, lo di roda nai. Iya. Nomor motor busi ni, busi tua. Busi tua. Jadi suaminya itu mati do, mati do. Sempat do belas mati. Utuh di kan? Ya, utuh istrinya. Ndang olo halak Minang i, i ma di jolo ni pos polisi on. Iya. Jawa di. Na iboto do inna mate ninta inantana. Tarsonggot ma ibana laos mate tong. Las dong ni mate. Di sini mate dong. Wow, molo amantana i kan selamat do. Sempat keluar do inna kan. Bapak ni kidakku do tong. Sampe iboto ma inna, mana istriku? Adong